Governu Japaun ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hala'o diskusaun kona-ba preparasaun ba konstrusaun edifísiu foun Rádiu Televizaun Timor-Leste Empreza Públika. Japaun mai halo enkontru ho ha'u ho Prezidente RTTL iha Secom, atu hanesan la'ós relatóriu, mas hanesan fó-hatene kona-ba preparasaun konstrusaun edifísiu sentrál RTTL nian iha Kaikoli. Hanesan ita hotu hatene katak governu Japaun apoia liuhusi nia ajuda grant 5,9 milhões mai iha governu Timor-Leste, ne'ebé fó apoiu ba konstrusaun edifísiu sentrál ba RTTL. Ne'ebé sei hahú iha tinan 2024, i sei remata 2026. Portantu, iha orsamentu kuaze 6 milhões ne'e, ne'e além de konstrusaun edifísiu sentrál, mós iha osan balun ne'ebé iha 6 milhões, kuaze 6 milhões ne'e, ba iha formasaun ba jornalistas.